Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры ног хабӕрттӕ, студийы Чысиаты Алинӕ, цыбыртӕй нӕ эфиры. Хуссар Ирыстоны парламентмӕ депутатон ӕвзӕрстытӕ нымад ӕрцыдысты. Ӕвзарӕн фадгуытӕ закъонмӕ гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты 8 сахатыл. Президент йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийӕ, Абхазы ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы парламентон ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджыты делегациты. Активонӕй сӕхи равдыстой ӕвзӕрстыты рӕстӕджы республикӕйы районты цӕрджытӕ дӕр. Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ растдӕр дыууын сахатыл ӕхгӕд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Мӕскуыйы ӕвзарӕн фадгуытӕ. Ныры рӕстӕджы фадыгон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ ӕрывнӕлдтой хъӕлӕстӕ нымайынмӕ. Цӕстдарджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстыты рӕстӕджы уагъд не рцыд серьезон фӕткхалӕн цаутӕ. Ӕвзарджытӕ боны дӕргъы активон хайад истой ӕвзарӕн процессы. Ӕвзарӕн къамисы сӕрдӕрттӕ дӕр банысан кодтой, хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд кӕй ӕрцыд сабыр уавӕры ӕмӕ архайгӕ законы фӕлгӕтты. Сейчас будем подводить итоги голосования. Явка сегодня была очень высокая. В основном в утренние часы приходили буквально толпами. Нарушений не было, жалоб тоже на нас не было. Вроде все спокойно прошло, в спокойном русле. Боны дӕргъы паддзахадон телеуынынадӕн комкоммӕ бастдзинад уыд Централон ӕвзарӕн къамисы информацион центримӕ ӕмӕ уын нӕ журналисттӕ хъусын кодтой хабӕрттӕ. Ныртӕккӕ дӕр нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела кусы пресс-центры ӕмӕ нӕ базонгӕ кӕндзӕн, ацы сахатмӕ цы информаци ис, уыимӕ. Анжела, дӕ изӕр хорз. Республикӕ Хуссар Ирыстон, горӕт Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Мӕскуыйы дыууын сахатыл ӕхгӕд ӕрцыдысты ӕвзарӕн фадгуытӕ. Ныридӕгӕн ӕрывнӕлдтой хъӕлӕстӕ нымайынмӕ. Хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг уыдзысты 22 сахатӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ сӕ комкоммӕ эфиры фехъусын кӕндзӕн Централон ӕвзарӕн къамис. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ парламенты ӕстӕм ӕрсидтмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕ нымад кӕй ӕрцыдысты. Ӕвзарджытӕ схъӕлӕс кодтой сӕ 63%. Дзауы районы цӕрджытӕ схъӕлӕс кодтой сӕ 83%, Цхинвалы районы 64%, Знауыры 80% ӕмӕ Ленингоры районы та 83%. Бузныг, Анжела. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Боныгъӕд цӕхгӕр фӕивта изӕрырдӕм. Сыстад тыхдымгӕ ӕмӕ уары тӕрккъӕвда ихимӕ. Хицӕн хъӕуты цӕрджытӕ куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ их уарыд дзӕвгар рӕстӕджы ӕмӕ стыр зиан ӕрхаста дыргъдӕттӕн ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕн. Уымӕй уӕлдай ма тӕрккъӕвда разиан кодта горӕты уынгтӕн дӕр. Путины уынгыл тыхдымгӕ ӕдбындзӕфхӕдтӕ афӕлдӕхта стыр бӕлас, кӕцы ӕрхауд ӕввахслӕууӕг дыууӕ автомашинӕйыл. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй бацыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. В результате мощного ливня и ураганного ветра был принесен материальный ущерб. Значит, это в районе БАМ, это подняло крышу жилого дома. Мы пока еще на месте, наши специалисты разбираются, пока точной информации нету. Так по городу, значит, было обрушение вот деревьев. Вот здесь дерево опрокинулось, две машины попали под нее, пострадали очень сильно, серьезно. Также две машины пострадали по улице Туганова, там тоже обрушение двух деревьев. Вот, также дерево обрушилось по улице Хетагурова. Значит, коммунальные службы занимаются расчисткой, также наши спасатели вот распиливанием этого дерева и очисткой дороги. Также у нас есть информация от главы Цхинвальского района о том, что возле деревни Ванат тоже произошло обрушение дерева, дорога перекрыта, и сейчас наши специалисты выезжают на место происшествия. Президент Гаглойты Алан ӕмбӕлон службӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй иуварсгонд ӕрцӕуой тӕрккъӕвдайы фӕстиуджытӕ. Горӕты администрацийӕн ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурсӕн» паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй ӕрӕмных кӕной ӕнӕмӕнгхъӕуӕг тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ ӕмӕ мӕгуырау боныгъӕды фӕстиуджытӕ аиуварсгонд ӕрцӕуой. Хуссар Ирыстоны парламенты ӕстӕм ӕрсидты депутаттӕ равзарыны фӕдыл ӕвзӕрстытӕ нымад ӕрцыдысты. Ӕвзарӕн фадгуытӕ гом ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕн фадат уыдаид се мбӕстагон хӕс сыххӕст кӕнынӕн. Ӕвзарджытӕ ӕвзарӕн фадгуытӕм цыдысты райсомӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ активонӕй ӕвдыстой се мбӕстагон позици. Ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Дзӕуджыхъӕуы ӕвзарӕн фадыджы боны дӕргъы адӕм хъӕлӕс кодтой активонӕй ӕмӕ законы фӕлгӕтты. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд кӕй ӕрцыд ӕнӕ фӕткхалӕн цаутӕй. Ныридӕгӕн дӕр зӕгъӕн ис, Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕ стыр цымыдис кӕй ӕвзарын кодтой ӕхсӕнадмӕ ӕмӕ ахсджиаг цау кӕй систы республикӕйӕн. Горӕт Цхинвалы ӕвзарӕн фадгуытӕ куыд байгом сты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Райсом 8 сахатыл республикӕйы ӕппӕт территорийыл байгом сты ӕвзарӕн фадгуытӕ. Уыдон нымӕцы фыццӕгӕм скъолайы бӕстыхайы дӕр. Схъӕлӕс кӕнынмӕ ам цӕттӕ уыд ӕппӕт дӕр. Къамисы уӕнгтӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой развӕлгъау. Ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фадыг басгӕрстой рагацау. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацӕуой сабырӕй ӕмӕ фӕткыл. Ацы ӕвзарӕн фадыджы райсомӕй дӕр уыд бирӕ адӕм. Фыццӕгӕм ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар Гобозты Русудан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕвзарӕн процесс уадзынмӕ ам ӕппӕт дӕр уыд цӕттӕ. Сегодня первый участок, избирательный участок первого округа, который находится в средней общеобразовательной школе номер 1, ровно в 8 часов. Участок был открыт, бюллетени были изъяты из сейфов. Все члены избирательного участка были на месте, также наблюдатели с правом подписи и просто наблюдатели. Но от двух партий «Единство» и «Иры фарн» нет у нас наблюдателей, и от трех кандидатов. Ну, по закону бюллетени, где не будут проставлены их подписи, они будут считаться действительными. Мы даже не думали, что будет такая активность. С утра, как только мы открыли участок, уже люди были здесь, и с тех пор не прекращается. В общем, люди подходят, голосуют с удовольствием. И я надеюсь, что сегодня пройдут очень успешные выборы, люди проявляют большую активность. Все в рамках закона, в рамках Конституции о выборах в Республике Южная Осетия проходит. Желаю всем успехов. Адӕм сӕ хӕсыл нымайынц ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕ ӕмбӕстагон хӕс сыххӕст кӕнын. Кӕдӕмдӕр зындӕр мӕнӕ сывӕллонгӕсмӕ, фӕлӕ мӕ хӕсыл бонымадтон, хъуамӕ раттон хъӕлӕс, алчидӕр хъуамӕ ратта хъӕлӕс, кӕмӕн ӕй фӕнды, уымӕн, ничи никӕй у хӕс. Фыццӕгӕм скъолайы уӕвӕг ӕвзарӕн фадыджы схъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрцыдысты Хурзӕрины микрорайоны цӕрджытӕ дӕр. Уыдон ӕрбацыдысты райсомӕй, цӕмӕй сӕ рады лӕууын ма хъӕуа, уый тыххӕй. Абоны бонӕй ӕз кӕнын алыхатт дӕр хорз хъуыддӕгты уыд, нӕ кӕстӕртӕ алыхатт дӕр хорз. Абон дӕр бацыдыстӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ. Хуыцауӕй зӕгъӕт, мӕнӕ хъӕлӕстӕ исты расӕт, мӕ не уӕнг ма фесафа. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ райсомы 9:30-мӕ фыццӕгӕм ӕвзарӕн фадыджы кӕй схъӕлӕс кодта 100 адӕймаджы бӕрц. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Райсомӕй Мӕскуыйаг микрорайоны фыццаг скъолайы цы ӕвзарӕн фадыг байгом, уым схъӕлӕс кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Чертхъоты Регинӕйы репортажы уӕрӕхдӕрӕй. Президент Гаглойты Алан схъӕлӕс кодта Хуссар Ирыстоны парламенты ӕстӕм ӕрсидты депутаттӕ равзарыны фӕдыл уагъд цӕуӕг ӕвзӕрстыты. Райсомӕй дӕр фыццӕгӕм скъолайы ӕвзарӕн фадыджы уыд бирӕ адӕм, ӕгӕрыстӕмӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы дӕр бахъуыд иучысыл рады алӕууын. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ ныхас кӕнгӕйӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, депутаттӕм кандидаттӕн се ппӕтӕн дӕр Централон ӕвзарӕн къамисы ӕрдыгӕй арӕзт ӕрцыдысты ӕмхуызон уавӕртӕ. Райсом куы рахызтӕн ӕмӕ ахӕм рӕсугъд боныгъӕд куы федтон, уӕд райсомӕй дӕр бӕрӕг уыдис, не взӕрстытӕ кӕй сӕвджысты сабырӕй, закъонмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ алчидӕр йӕ ӕмзӕххоны хӕс кӕй сыххӕст кӕндженис, кӕй бошӕвдженис ӕвзарӕн фадыгтӕммӕ. Йӕ хъӕлӕс кӕй ратдженис, кӕй тыххӕй йӕ фӕнды, ӕумӕн. Уый райсомӕй дӕр бӕрӕг уыдис. Бӕты вазыгджындӕр джабон шы у, бӕты вазыгджындӕр ӕуиумӕ адӕм хъуамӕ ӕрбашӕуой ӕмӕ сӕхӕдӕг равзарой сӕ сомбон. Дыккаг та уыимӕ хицауад хӕсджын уыдис ӕмӕ хӕсджын у, цӕмӕй ӕвзӕрстыты алыхатт дӕр ашӕуой сабырӕй, закъонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ нӕ быцӕутӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕ ӕнӕ фӕткхалӕн цаутӕй ӕмӕ закъоны фӕлгӕтты уагъд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Ирынӕй федтам абоны бон иунг алы партиа дӕр, алы кандидат дӕр йӕ предвыборный кампанийӕ фӕцыдис. Гыццылджы, гыццыл кӕмдӕр-иу кӕрӕдзимӕ сныхӕстӕ кодтой, фӕлӕ иумӕ куы сисӕм, уӕдчы алчидӕр ӕй бахахх кодта, закъонмӕ гӕсгӕ кӕй цыдис, уый. Стыр ныфс мӕ ис, абон дӕр не взӕрстытӕ сабырӕй кӕй сӕвдысты, закъонӕй кӕй ничи ахиздженис. Ӕмӕ Ирыстоны адӕм изӕры кӕнӕ райсом фенджысты бӕрӕг, кӕмӕн схъӕлӕс кодтой адӕмӕй. Абон ма стыр бӕрӕгбон у, нӕхъӕн горӕт арфӕ кӕны, кувы. Ӕмӕ хӕвсы арфӕтӕй сӕ хорзӕх радтой, хӕвдонӕй сымах дӕр иуылдӕр хайджын куыд фӕкӕна, ахӕм арфӕ. Стыр бузныг уын, адӕмы ӕвзӕрстӕй сӕхи зӕрдӕ барухсӕд. Черкъоты Регина, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджытӕ ӕрцыд хӕларадон бӕстӕтӕй: Уӕрӕсейы Федерацийӕ, Донецкы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ Абхазӕй. Делегациты уӕнгтимӕ абон фембӕлдис президент Гаглойты Алан. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы делегацийы, кӕцытӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты парламентон ӕвзӕрстытӕм ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты хуызы. Президент ӕгасцуй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн, Хуссар Ирыстонмӕ ахӕм нысаниуӕгджын боны кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Хочу отметить, что предвыборная кампания у нас прошла в спокойной обстановке. Надо отдать должное всем политическим партиям, всем одномандатникам. Подошли с огромной ответственностью. Практически у нас не было нарушений законодательства, избирательного законодательства. Планируем так и завершить наши дебаты. Вам хочу выразить огромную благодарность, что очередной раз нашли время, приехали. Ныфс мӕ ис, ӕвзӕрстытӕ сабырӕй ӕмӕ фӕткмӕ гӕсгӕ уагъд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй, банысан кодта Гаглойты Алан. Уый ма банысан кодта ирон хӕстонты хъӕбатырдзинад, кӕцытӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕцынц раззаг рӕнхъыты. В новейшей истории у нас очень много общего, и сегодня наши ребята показывают очередной раз. Они в окопах вместе, на передовой отстаивают вместе стоят против общего врага. Но здесь никто не сомневается, что победа будет за нами. Сенатор Сергей Цеков дӕр йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, Хуссар Ирыстоны ӕвзарджытӕ ӕвзӕрстыты активон хайад кӕй райсдзысты, уымӕй. Выборы у вас проходят на высоком уровне. То, что у вас невозможно, самое главное, чего боятся на выборах, невозможна фальсификация вот, итогов выборов. Это однозначно. Я у Алана Юрьевича говорил, вам скажу, и в других местах буду повторять, что те, которые не желают признавать Южную Осетию, те, которые, в принципе, ставят под сомнение выборы и зачастую выборы не признают в Южной Осетии, им бы, которые любят учить демократии там, и прочее, им бы надо было приезжать сюда, в Южную Осетию, только для того, чтобы получить, как они любят говорить, мастер-класс. То есть как надо проводить выборы, чтобы действительно никого не было вопросов по поводу их результатов. Абон ма президент йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы делегацийы. Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы Евразиаг интеграци ӕмӕ ӕмбӕстӕгтимӕ бастдзинӕдты фӕдыл Паддзахадон Думӕйы комитеты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Тайсауты Хъазбеджы сӕргълӕудӕй. Махӕн тынг ахсджиаг у, сымах нӕм ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджытӕй кӕй ӕрцыдыстут ӕмӕ уӕ хъус кӕй дарут, ӕвзӕрстытӕ бацӕттӕгонд ӕмӕ уагъд куыд цӕуынц, уымӕ, банысан кодта Гаглойты Алан, уазджытӕн ӕгасцу зӕгъгӕйӕ. Для нас очень важно, чтобы приехали наблюдатели, посмотрели, как организованы выборы, уровень подготовки. И потом, наверное, вы тоже дадите соответствующую оценку. Сегодня мы внимательно отслеживаем ход голосования. Тоже в спокойной, доброжелательной обстановке проходят у нас выборы. Люди приходят на участки практически как на праздник. Всю серьезность ситуации наши граждане понимают. Тайсауты Хъазбег бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн, ӕвзӕрстытӕм сӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй, ӕмӕ ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володины номӕй. Уымӕй уӕлдай ма Тайсауты Хъазбег бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдонӕн. Часто бываем на передовой, бываем у наших ребят и знаю, что это мужественные, героические люди. Огромное спасибо всем их родственникам, родителям, друзьям, всем, вообще всем жителям Южной Осетии за тот героизм, который наши ребята проявляют во время проведения специальной военной операции. Полностью с вами согласен, что я уверен, что в ближайшее время мы с вами поднимем бокалы за нашу великую победу, потому что мы все вместе, вы знаете, в Государственной Думе, в Российской Федерации весь народ сегодня поддерживает полностью, в Государственной Думе уж точно поддерживает полностью позицию нашего главнокомандующего, президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, полностью поддерживает нашу родную, любимую российскую армию. И еще раз хочу повторить и поблагодарить вас как президента и в вашем лице поблагодарить весь народ Южной Осетии за наших героических ребят. Ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджыты хуызы республикӕмӕ ӕрцыдысты Донецкы Адӕмон Республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Воины из Южной Осетии вместе со своими российскими братьями плечом к плечу отстаивают наши общие ценности, наши традиции, нашу культуру, наш завтрашний день. Хочу отметить, что народ Южной Осетии с полной ответственностью подходит к этим выборам, если вы уже посетили избирательные участки. Но отрадно отметить, что выборы у нас проходят в спокойной обстановке. Хочу выразить вам огромную благодарность, что в такой сложный период все-таки приехали, посетили республику, принимаете участие в качестве наблюдателей. Донецкы Адӕмон Республикӕйы делегацийы сӕргълӕууы Адӕмон Советы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Сергей Прокопенко. Уый стыр бузныджы ныхӕстӕ загъта ирон адӕмӕн, ныры рӕстӕджы сӕдӕгай ирон хӕстонтӕ уӕхски-уӕхск хӕцынц Уӕрӕсейы Федерацийы цымыдистӕ хъахъхъӕныны сӕрыл ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕвдисынц стыр ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Спасибо вам большое за эту поддержку. Вы знаете, мы знаем, насколько сейчас в зоне специальной военной операции ребята с Южной Осетии, которые еще с 2014 года вместе с нами. Действительно, это первые ребята, которые откликнулись на нашу, так сказать, трагедию и стали плечом к плечу с нашими ребятами, воинами. И мы движемся на данный момент, конечно, к нашей большой общей победе. И я уверен, что сегодняшние выборы пройдут без каких-либо нарушений. Мы сегодня были уже на трех избирательных участках. Ӕфсымӕрон Абхазаг Республикӕйы уазджытӕн ӕгас цу зӕгъгӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампани уагъд ӕрцыд барадон фӕдыздӕхӕны. То, что приехали представители братской республики Абхазия, это всегда бывает вдвойне приятнее. Буквально вчера встречались с Асланом Георгиевичем Жания нашей братской республики. Поэтому еще раз добро пожаловать в республику. Представители Южной Осетии всегда тоже приезжают в Абхазию и в качестве наблюдателей, просто приехать к своим братьям на праздничные мероприятия, просто отдохнуть. Поэтому хотел бы вас попросить передать слова огромной признательности, благодарности руководству и пожелаем братскому народу процветания, добра и мира. Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмтӕ иумӕ рацыдысты уӕззау фӕндагыл ӕмӕ иумӕ сӕ фидӕн аразынц нӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерациимӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Абхазы Республикӕйы парламенты депутат Бадрик Пилия банысан кодта, зӕгъгӕ сын ӕхсызгон у республикӕйӕн ахӕм ахсджиаг цауы хайад кӕй исынц, уый. Мы тоже очень рады присутствовать на таком важном событии для нашей братской республики Южной Осетии, как по выбору парламента Республики Абхазия. Мы еще знаем, что сегодня еще один главный праздник, ну, День Святого Георгия. Мы еще это даже на тех людей, которые народ кому-то окажет доверие, на них возлагается, по нашему мнению, еще определенные обстоятельства, что в такой святой праздник им было оказано доверие. Да, как вы сказали, мы посещали уже ряд избирательных участков, мы видели атмосферу радужную, которая как праздник проходит, и нам это очень приятно, и мы хотим пожелать только, чтобы все, как вот проходит сейчас в виде праздника, так они все и завершились, выборные процессы. А в Республике Южная Осетия и братскому осетинскому народу пожелать благополучия, всего самого наилучшего, чтобы после этих знаменательных событий сегодняшних, чтобы и народ почувствовал, что вот улучшения в разы пошли. И так мы замечаем, что здесь динамично все развивается. Всего народу, всего самого наилучшего. Уӕрӕсейы Федерацийы Централон ӕвзарӕн къамисы делегаци банысан кодта, ӕвзӕрстыты фӕткхалӕн цаутӕ кӕй нӕй, уый. Ӕвзӕрстытӕ уагъд цӕуынц сабыр уавӕры. Ӕвзарӕн фадгуытӕм адӕм цӕуынц активонӕй. Уӕрӕсейы Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнг Евгений Калюшин банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр дисы баппӕрста Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕ организацигонд куыд ӕрцыдысты, уый. Господин президент, большое спасибо за приглашение. От имени Центральной избирательной комиссии хочу сказать, что мы восхищены той организацией голосования, которая у вас есть, были на избирательных участках. Еще будем спокойно, доброжелательно. Фембӕлды хайад райстой парламентон ӕвзӕрстыты хайадисӕг политикон партийы депутаттӕм кандидаттӕ. Петр Леонидович один из кандидатов в депутаты восьмого созыва, поэтому хочу пожелать Спасибо. удачи. Спасибо вам. И когда исполнительная и законодательная ветви власти работают вместе, понимают друг друга, между ними бывает конструктивный диалог, то и результатов бывает намного больше. Это всегда так. Они все политические силы знают позицию руководства республики. Мы настроены с любой политической силой, с любым депутатом на конструктивную работу. Больше чем уверен, у нас это получится. Хуссар Ирыстоны абон уагъд цӕуынц парламенты стӕм ӕрсидты депутаттӕ равзарыны фӕдыл ӕвзӕрстытӕ. Ӕвзарӕн фадгуытӕ гом ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Парламентон ӕвзӕрстытӕм ӕрцӕуӕг цӕстдарджытӕ йӕхимӕ райста парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан дӕр. Фембӕлды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны парламенты уагъд ӕрцыдысты фембӕлдтытӕ парламентон ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджыты хуызы чи ӕрцыд, уыцы делегациты уӕнгтимӕ. Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстон алхатт дӕр кӕрӕдзийы фарсмӕ балӕууынц паддзахадон нысаниуӕгджын цауты рӕстӕджы, ӕмӕ ацы хъуыддаг дзурӕг у, дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ кӕй ис, уый фӕдыл, банысан кодта парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан, Абхазы делегаци райсгӕ. Рады вас приветствовать в парламенте Южной Осетии от лица каждого парламентария, который в седьмом созыве отработал. Хочу вам сказать огромное спасибо за ту плодотворную работу, которая комиссия во главе с вами отработала по всем проблемным вопросам Южной Осетии. Каждый депутат об этом знал, каждый житель Южной Осетии всегда надеялся на те решения, которые будут приниматься нашей совместной комиссией. И дай Бог, чтобы восьмой созыв в преддверии выборов депутатов восьмого созыва мы сейчас встречаемся, дай Бог, чтобы новый состав был еще плодотворнее, чем старый. Мы пережили очень много испытаний, очень одинаковых, и сегодня пребываем приблизительно в одном статусе. То, что мы сегодня наблюдаем здесь, в Южной Осетии, я лично впервые, и коллеги тоже, Эрик Сагателович уже бывал в Южной Осетии. Очень приятно наблюдать, как здесь приятно находиться. Хочу подчеркнуть, очевидно, что народ Южной Осетии очень любит свое государство. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийӕ уазджыты дӕр. Сенатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, депутаттӕ равзарыны кампани уагъд цӕуы барадон фӕдыздӕхӕны. Паддзахадон Думӕйы делегациимӕ фембӕлды рӕстӕджы Ӕлборты Алан банысан кодта парламентон ӕвзӕрстыты нысаниуӕг нымад паддзахадӕн, кӕцы йӕ фӕндаг бабӕлвырд кодта раджы ӕмӕ ӕнтыстджынӕй размӕ цӕуы. Донецкы Адӕмон Республикӕйы Адӕмон Советы депутаттӕ дӕр Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты цӕстдарджыты хуызы. Ӕлборты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ республикӕты хъысмӕт у иухуызон, дыууӕ адӕмтӕ дӕр тох кодтой сӕ сӕрибардзинады сӕрыл ӕмӕ равзӕрстой Уӕрӕсеимӕ интеграцийы фӕндаг. Судьба наших республик практически идентична. Мы все пришли к нашей независимости. Очень трудный путь прошли, но, слава богу, всегда бывает важен результат. Результат у нас пока мы признаны Российской Федерацией как независимое государство. Вам пока в этой ситуации повезло чуть, могу сказать, больше. Вы уже и признаны, потом вошли в состав Великой России. Донецкы Адӕмон Республикӕйы Адӕмон Советы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Сергей Прокопенко бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны парламенты минӕвӕрттӕн. 10 азы мидӕг законадон фӕдыздӕхӕны иумиаг архайды ӕмӕ ӕнгом ӕмгуысткӕнынады тыххӕй. Джиоты Оксана, Джиоты Валентина, Ирина Гогинова, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Парламентон ӕвзӕрстыты хайад исынц Ленингоры районы цӕрджытӕ дӕр. Ӕвзарӕн фадгуытӕм бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равгимӕ цыдысты ӕвзарджытӕ. Ленингоры районӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы репортаж. Активон хайад ӕвзӕрстыты исынц Ленингоры районы цӕрджытӕ дӕр. 63-ӕм ӕвзарӕн фадыджы, кӕцы ис Ленингоры поселочы, ис 742 ӕвзарӕджы. Уыдонӕй 3 сахатмӕ схъӕлӕс кодтой 200 адӕймаджы бӕрц. Ленингоры поселочы ӕвзарӕн фадыг гом ӕрцыд скъолатӕй сӕ иуы бӕстыхайы. Боны фыццаг ӕмбисы дӕр ма ам цӕрджытӕ лӕууыдысты рады се мбӕстагон хӕс сыххӕст кӕныны тыххӕй. Хъӕлӕс кӕнынмӕ ленингойрӕгтӕ цыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй ӕмӕ ма коллективтӕй дӕр. Иуыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ сын уыд тынг хорз зӕрдӕйы равг. Есть с правом на подпись, есть представители от разных партий, не от всех, но Иры фарн нӕм нӕй. Цӕуынц хорз настроением, они подходят активно, даже очень активно. Есть очереди, никаких нарушений пока у нас не имеется. Иннӕ азтӕм абаргӕйӕ нӕм херын активныйдӕр у, куыд ӕм кӕсын, афтӕ адӕм ӕвӕццӕгӕн сӕ настрой дӕр фӕивтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕвзӕрстыты активонӕй хайад истой фӕсивӕд дӕр. Мах уырны, нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн кӕй ис хорз фидӕн ӕмӕ республикӕйы дарддӕры ӕнтыстджынӕй размӕцыды фӕдыл схъӕлӕс кодта Бедойты Георгий дӕр. Каждый голосует за своего, у каждого свои надежды. Я за кого голосую, я большие надежды имею на него. Ленингоры районы ӕвзӕрстытӕ уагъд цӕуынц сабыр уавӕры. Банысангонд ӕрцыд, куыд ӕвзарджыты активондзинад, афтӕ ма ӕвзарӕн процессы организацийы ӕмвӕзад дӕр. Цхинвалы районы цӕрджытӕ дӕр сӕ хӕсыл нымадтой се мбӕстагон хӕс сыххӕст кӕнын ӕмӕ уыдысты активон. Ам сӕйраджыдӕр хъӕлӕс кодтой райсомӕй. Избирательный участок номер 31, у нас 508 избирателей. Все проходит хорошо, нормально, люди идут, ус наплыв с утра, фӕлӕ сихорӕй стабильно дӕр райдыдтой цӕуын. Се нӕниздзинады фӕстиуӕгӕн йӕхицӕн йӕ бон ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕ, уыдон та хъӕлӕс кодтой хӕдзары. Рынчынтӕ, кӕцытӕ заявлениетӕ ныууагътой сӕ родственниктӕ, иутӕ дзы дзурынц по телефону, иутӕ та сӕхӕдӕг, ну, ӕрбацӕуынц сӕ родственниктӕм, ныууадзын байдайынц. Иу 13 заявлений нами уже до 4 часов мы будем принимать заявления. Ӕвзарджытӕй алкӕмӕн дӕр 2 сахаты онг йӕ бон у йе взарӕн фадыджы йе мбӕстагон хӕс сыххӕст кӕнын. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Райсомӕй ӕвзарӕн фадгуытӕм цыдысты Знауыры районы ӕвзарджытӕ дӕр. Районы гом ӕрцыд 9 ӕвзарӕн фадыджы. Уыдоны ӕвзӕрстытӕ куыд цыдысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Уттаты Алёнайы репортаж. Знауыры районы гом ӕрцыд 9 ӕвзарӕн фадыджы. Цӕрджытӕ активон хайад исынц ӕвзӕрстыты, уымӕн ӕмӕ уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй мах абон ӕвзарӕм нӕ сомбон. Ӕвзарӕн фадгуытӕй сӕ иу гом ӕрцыд Бехъмары хъӕуы астӕуккаг скъолайы бӕстыхайы. Ацы ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар Чилӕхсаты Артур куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сихоры онг ам схъӕлӕс кодтой 100 адӕймагӕй фылдӕр, ома ӕвзарджытӕн сӕ фылдӕр. Активонӕй цӕрджытӕ хъӕлӕс кодтой 56-ӕм ӕмӕ 59-ӕм ӕвзарӕн фадгуыты дӕр. Цӕрджытӕ сты ахӕм хъуыдыйыл хӕст, зӕгъгӕ, алкӕцы хъӕлӕс дӕр у ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хӕсыл нымайынц ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ схъӕлӕс кӕнын. Мӕнӕ зӕрстытӕ озӕн, ам почти носты округӕн. Зӕрстытӕм ӕрбацыдыстӕм нӕ сомбоны тыххӕй, цӕмӕй нӕ Ирыстон рӕсугъд фӕндагыл сӕ дарддӕр нӕ сомбон рӕсугъддзинадмӕ. Цы зӕрдӕйы ӕрбацыдыстут абон ардӕм? Хорз зӕрдӕйы ӕрбацыдыстӕм. Адӕм циндзинад уой нӕ сомбоны тыххӕй уымӕ. Нӕ сомбоны тыххӕй раст фӕндаг, раст хъӕлӕс хъуамӕ скӕнӕм, ӕви фыццагыдӕр нӕ хӕс. 56-ӕм ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар Ӕлборты Олег банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фадыджы ис ӕцӕгӕйдӕр бӕрӕгбонон атмосферӕ. Хъӕлӕсгӕнджытӕ кӕрӕдзийӕн арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой ахӕм политикон цауы фӕдыл. Организацигонд ӕрцыдысты ӕвзарджыты уӕлӕмхас номхыгъдтӕ дӕр. 10 сахаты информация дӕттам уыдӕй 142 по списку чи уыдон, мӕ 44 та дополнительный список-ӕй. Заявление нӕм ис где-то 32, кӕцытӕн хӕдзармӕ хъуамӕ бассарӕм. Никӕмӕ сӕ претензия, между прочим, нӕй. Претензия та куы никӕмӕ уа, искӕмӕ уа ис претензия нӕй. Знауыры поселочы центры районы администрацийы бӕстыхайы дӕр гом ӕрцыд ӕвзарӕн фадыг. Ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар Тедеты Мадинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕлӕс кӕныны рӕстӕджы фӕткхалӕн цаутӕ уагъд не рцыд. Адӕм хъӕлӕс кӕнынц сабыр уавӕры. Дыууӕрдӕммӕ схъӕлӕс кодтой 250 адӕймаг. Цӕуынц активно хъӕлӕс кӕнынмӕ, ницы нарушенитӕ нӕм нӕй. Иумиагӕй нӕм ис 654 избиратель. Бацыдыстӕм, цӕмӕй равзарӕм, нӕ ныфс кӕуыл бавӕрӕм, ахӕм адӕймӕгты. Абон у Згъудеры Ирыстоны адӕм иууылдӕр фӕзӕхстуат, ӕххуысгӕнӕг сын уӕд. Уый сын баххуыс кӕнӕд, цӕмӕй дзӕбӕх адӕм равзарой ӕмӕ Ирыстонӕн хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссой. Дай Бог, чтобы все было очень хорошо, чтобы мы шли вперед. Алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын, абон кӕй ӕрбацыдыстут мӕ хъӕлӕс дӕттут, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Адӕм активонӕй хъӕлӕс кодтой Арчынеты хъӕуы 60-ӕм ӕвзарӕн фадыджы дӕр. Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы та сихоры онг схъӕлӕс кодтой цӕрджытӕн сӕ 50%. Зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ 50% нӕм ис, уыдонӕн уже хъӕлӕс радтой. Никӕмӕ ничи нӕм ницы азым нӕ хӕссы, мӕнӕ взарджытӕй дӕр ӕмӕ къухфыссӕгтӕй дӕр, алкӕмӕй дӕр иу зӕрдӕйы. Адӕм сты активон, цӕуынц зӕрдӕрухс, хъӕлдзӕгӕй, сомбоны сӕрмӕ хуыздӕрмӕ ӕнхъӕлмӕ гӕсгӕйӕ. Йе нӕниздзинады фӕстиуӕгӕн йӕхицӕн йӕ бон ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонмӕ та ӕвзарӕн фадыджы минӕвӕрттӕ хӕдзӕрттӕм бацӕудзысты 3 сахатӕй фӕстӕмӕ. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Тедеты Лали, информацион рауагъд абон. Се мбӕстагон хӕс горӕты цӕрджытӕ сӕххӕст кодтой фӕндзӕм ӕмӕ спортивон скъолаты бӕстыхӕйтты ӕвзарӕн фадгуыты дӕр. Ӕвзарджытимӕ аныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Горӕты фӕндзӕм скъола ӕвзарӕн фадыджы райсомӕй дӕр ӕвзарджыты бахъуыд рады лӕууын, зӕгъы ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар Дзӕгъиаты Жанна. Ам уагъд цыд активон ӕвзарӕн процесс. На данный момент на 12 часов у нас проголосовало 376 избирателей. С утра наплыв очень большой, мы открылись в 8 часов утра. Люди уже ждали. Банысангонд ӕрцыд, фӕсивӕд дӕр ӕвзӕрстыты активон хайад кӕй исынц, уый. На данный момент никаких нарушений на участке нет. После закрытия подсчет голосов начинается сразу же. Туркӕй ирон диаспорайы минӕвӕрттӕ Хоситы Бурхан ӕмӕ Кусаты Садреттина дӕр Хуссар Ирыстоны сты ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджыты хуызы. Боны мидӕг уыдон бабӕрӕг кодтой цалдӕр ӕвзарӕн фадыджы ӕмӕ банысан кодтой, ӕвзарджытӕ активон кӕй уыдысты, уый. Ӕз та дӕн Хуссар Ирыстоны минӕвар Турчы ӕмӕ рарвыстой афтӕ минӕварӕй фенӕм ӕвзӕрстытӕ куыд цӕуынц. Мӕ куыд цӕуынц уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Тынг хорз, тынг ӕхсызгон мын у, ӕнӕхъӕлӕбайӕ, сабырӕй куыд цӕуы адӕм. Активонӕй. Адӕм хорз кӕй хъахъхъӕнынц сӕ рад, уый мын тынг ӕхсызгон у. Тынг дзӕбӕхӕй, тынг рӕсугъдӕй федтон. Алкӕмӕн дӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн иу хатт ма зӕгъын, хайыр хъуыддӕгтӕ рахӕссӕд. Кокойты Евдокия банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы алкӕцы цӕрӕг дӕр хӕсджын у йе мбӕстагон хӕс сыххӕст кӕнын. Очень важно для нашего народа. Надеюсь, что лучше станет жизнь в Южной Осетии. Исполнить свой гражданский долг. Это долг каждого человека. Иу ӕвзарӕн фадыг ма райсомы 7 сахатыл гом ӕрцыд Сталины уынгыл спортивон скъолайы бӕстыхайы. Ам дӕр ӕвзарджытӕ активон хайад истой ӕвзарӕн процессы. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзарӕн фадыджы сӕрдары хӕдивӕг Цоциты Елизавета куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ адӕм фадыгмӕ цыдысты хорз зӕрдӕйы равгимӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой дзуары боны фӕдыл дӕр. Проголосовало более 300 человек. Участок открылся в 8 утра, все наблюдатели пришли вовремя, и закроется он также в 8 вечера. Мы еще ожидаем международных наблюдателей, надеемся, они к нам придут. Люди ходят активно, никаких нарушений не было, надеемся, также и будет до вечера. В 8 закроется участок, в 8 вечера, и начнется подсчет избирательных бюллетеней. Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рӕгъ абон. Горӕты 6 ӕмӕ 10-ӕм ӕвзарӕн фадгуыты дӕр хъӕлӕс кӕныны процесс цыд активонӕй. Бирӕты-иу бахъуыд рады лӕууын дӕр. Ацы фадгуыты адӕм сӕ ӕмбӕстагон хӕс куыд ӕххӕст кодтой, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Революцийы уынгыл 6-ӕм ӕвзарӕн фадыджы райсомӕй цӕрджытӕ активонӕй хъӕлӕс кодтой нӕ райгуырӕн бӕстӕйы фидӕны фӕдыл. Ӕвзарӕн фадгуытӕм адӕм цыдысты хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ хъӕлӕс кодтой райзӕрдӕйӕ. Ӕвзарӕн процессы активон хайад истой ацы районы цӕрӕг фӕсивӕд дӕр. По спискам составляет 1557 избирателей. К 4 часам проголосовало 523 избирателей. Дополнительные у нас составили 47 человек. Сейчас готовимся к выезду к больным. Никаких нарушений нету, очень активно идут люди, особенно утренний отрезок, до часу дня очень сильный был наплыв людей, избирателей. Ӕвзарджытӕ афтӕ активон уыдысты, ӕмӕ-иу сӕ бахъуыд рады алӕууын дӕр. Ахӕм уавӕр уыд 10-ӕм ӕвзарӕн фадыджы дӕр. Бирӕтӕ ӕвзарӕн фадыгмӕ цыдысты сӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ хъӕбулы хъӕбултимӕ дӕр. Боны 3 сахатмӕ 294 ӕвзарӕгӕй схъӕлӕс кодта се рдӕгӕй фылдӕр. Народ активно голосует на нашем участке. Уже проголосовало на 15:00 158 человек. Все знают, что голосуют за будущее своей Родины. 294, я извиняюсь, у нас по списку. Нарушений не было у нас. Уӕлӕмхас номхыгъдтӕм хаст ӕрцыдысты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ ам уыдысты сӕ службӕмӕ гӕсгӕ. Уыдон сты ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджытӕ ӕмӕ республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Абон ирон адӕм банысан кодтой стыр бӕрӕгбон – Згъудеры дзуары бон. Дзуары бынмӕ адӕм ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цыдысты сӕ кувинӕгтимӕ ӕмӕ фӕдзӕхстой куыд сӕ бинонтӕ ӕмӕ се ввахс адӕмы, афтӕ ӕгас нацийы минӕвӕртты дӕр. Абон 9 июны нӕ адӕм нысан кӕнынц Згъудеры дзуары бон. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон кӕй нысан кӕнынц ӕрмӕстдӕр горӕт Цхинвалы цӕрджытӕ. Абон у Згъудеры Уастырджийы бон ӕмӕ ам Ирыстоны сӕры бирӕ адӕм, бирӕ мыггӕгтӕ, сӕ фылдӕр стыр саугӕтӕ, бирӕ зӕдты дзуӕрттӕ, фӕлӕ иуылдӕр абон сӕрӕмӕ Згъудеры Уастырджийы бон ххуыс кӕны ӕгас Ирыстоны адӕмӕн иуылдӕр. Баххуыс нын кодта хӕсты рӕстӕджы дӕр 2008 годы, 90 годы. Мӕн ххуыс кӕны ӕгас алыхатт дӕр. Мӕнӕн Ирыстон дӕр алыхатт дӕр йӕ ныфсӕвӕры мӕ лӕгъстӕ кӕны мӕ ссӕ мӕ тоххуысгӕг сӕвӕсты сабахавӕр кӕны. Ххуыс кӕны ӕгас мӕ Згъудеры Уастырджийы стӕй та Ирыстоны зӕдтӕ дзуӕрттӕ хорз фӕлӕ ххуыс кӕны ӕгас алыхатт дӕр. Адӕм сӕ кувинӕгтимӕ ссӕуынц скӕсӕнырдыгӕй горӕты сӕрмӕ цы дзуар ис, уырдӕм. Ацы дзуар зыны горӕты кӕцыфӕнды бынатмӕ дӕр. Дзуары истори у афтӕ, ӕмӕ кӕддӕр ацы ран уыд хъӕу Згъудер, кӕцыйы 12-ӕм азты басыгътой гуырдзиаг меньшевиктӕ, нӕ адӕмӕн геноцид куы расидтысты, уӕд. Абоны бонӕй фӕзӕхсут иуылдӕр гас Ирыстон дӕр, хуыздӕр ма амондджындӕр кӕй куывдӕй Цхинвал нӕхъӕн Ирыстон сфӕкӕна усӕм дӕр. Нӕ фыдбылызтӕ нын фесӕфта Згъудеры дзуармӕ иуылдӕр фӕзӕхсут. Стыр бузныг не гасӕн дӕр мӕн абон чи гъдау кӕны, чи лӕггад кӕны ацы дзуары бын. Мӕм кувынмӕ цыдӕриддӕр адӕм ссыдысты, уыдонӕн дзӕбӕхӕй цы баххуыс кӕна усӕм дӕр. Чи зоны, ӕмӕ уӕларвон тыхтӕ ахъаз фесты, цӕмӕй ацы ран сӕвзӕра сыгъдӕг кувӕндон ӕмӕ горӕт хъахъхъӕна знӕгтӕй. Мӕнӕ. Знаг йӕ бафӕдзӕхста, знаг нӕ бокстӕ ӕрбауагъта, уфтӕ хокканон нӕ ирата шамӕ фӕдзӕхста иу. Кета ссыди уымӕн йӕ хорзӕх сахаси йӕ ирата шамӕ сахсӕвдӕ хорзӕх. Абон ӕвзӕрстытӕ сты мӕ Ирыстоны адӕмӕн уӕ зӕрдӕ. Сӕ бирӕ дойбусиӕтӕ рабон достой диу сӕ суан нӕ шагай депутат шагай шагай сӕрата шамӕ зӕбӕхӕй Ибо сӕ зӕбӕхӕй спокойно зӕбӕх. Хозгӕнӕг Ирыстоны адӕмӕн стыр боны двойной праздник куымӕ. Диссаг куыннӕ у уӕдӕ дзуары тых, уый фӕстӕ скӕсӕнырдыгӕй горӕтмӕ ӕрбахизын знӕгтӕн сӕ бон никуал бацис, нӕдӕр 89 азы, нӕдӕр 2004 ӕмӕ 2008 азты. Знаг бирӕ хӕттыты фӕлвӕрдта Цхинвалмӕ фистӕгӕй хӕдтулгӕтыл, танктыл ӕрбабырсын, фӕлӕ сын дзуары бынӕй дарддӕр бацӕуын никуы бантыст. Ацы хъуыддаг ӕрмӕст нӕ хъайтар лӕппуты фӕрцы нӕ уыд, фӕлӕ чи зоны дзуары тыхы фӕрцы дӕр. Абон стыр бӕрӕгбон мӕнӕ Иристон сӕхи фӕзӕхсынц хуыскӕнӕг алцикосӕн дӕр сӕ бинонты сӕ хъӕбултӕн мохӕй хуыздӕрӕй чи рорфӕ кӕнон хуыскӕнӕг уӕд стӕриддӕр исо гыццылгур нососта, фӕлӕ искӕмӕ дӕр сухтӕр истӕмӕн хуыскӕнӕг уӕд Гуру Цхинвал героя дӕр кӕмӕйдӕр. Абон нӕм ӕвзӕрстытӕ дӕр имӕ уый фӕдыл дӕр уӕ хъуыды зӕгъут. Уыдон дӕр джабахӕн мочилӕй шошой хсау сушон дӕр сегос шарамон дӕр бирӕ тимы дӕр ма караши ворзгӕ шарам ошшордымиде. Гуырдзыстоны националисттӕ бирӕ хатт хъавыдысты горӕтмӕ ӕрбацӕуын Згъудеры бӕрӕгбоны рӕстӕджы, фӕлӕ-иу тард ӕрцыдысты нӕ фыдӕлты зӕххӕй. Фыццаг ахӕм цау Гуырдзыстонӕн ссис састы бынаты фӕуӕвын, нӕ адӕмӕн та сӕрибардзинады сӕрыл тохы райдиан. Абон ацы дзуармӕ адӕм кувынц сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ӕмӕ дзы курынц хӕрзиуджытӕ. Ӕххуысгӕнӕг уӕд джабахӕн аозӕ толкӕй дӕр кӕстӕрӕй хистӕрмӕ Згъудеры жор Ирыстонӕн бирӕ баххуыс кодта, уӕдӕ хӕсты рӕстӕджы уӕдӕ зындзинӕдтимӕ бирӕ снаряд нӕ бауагъта горӕтмӕ. Алкӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд. Гас Ирыстонӕн иу дӕр ӕххуысгӕнӕг саусон стыр хсародтӕг кӕстӕрӕй хистӕрмӕ уӕлӕ хӕсты быдыры сты нӕ хъӕбултӕ, не фсымӕртӕ. Мӕ уыдон дӕр джабахӕй сырозо сӕ бынӕттӕ ӕвсӕн цыродтӕ. Алкӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд Згъудеры жор. Абон нӕм ӕвзӕрстытӕ дӕр имӕ фӕдыл дӕр. О, абон нӕм ӕвзӕрстытӕ дӕр Ирыстоны бирӕ решот кӕны скъуыддзаг кӕны уыцы хъуыддагмӕ. Джабахӕй сосой сабырӕй. Мӕ чи бахауд, та Ирыстонӕн алхаттӕр патриоттӕ мӕ кадмӕ ӕгъдау суе ӕвсӕн цхсародтӕ. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй сӕ хайджын уат уе ппӕт дӕр. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, Тедеты Лали, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Мыхуыры хӕдзары йӕ куыст дарддӕр дӕр кӕны Централон ӕвзарӕн къамисы пресс-центр, ӕмӕ уӕ дарддӕр дӕр комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕндзыстӕм ӕвзӕрстыты фӕдыл информациимӕ. Развӕлгъау хатдзӕгтимӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм изӕр 11 сахатыл. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.